Dyma Glenn Wall at Mr G Wall Cymraeg ar Trydar, ac heddi dwi'n mynd i ddangos cyfarwyddiadau i chi ar sut mae Creu Graff Gwasgariad yn debyg i'r un yma sydd yn gallu dangos i chi yn gloi iawn disgyblion sydd yn uwch gyflawni, sy'n tan gyflawni, ac rai sydd ar lefel hefyd. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio dogfen Microsoft Excel, ac er mwyn cychwyn mae rhaid i ni gael tar calofn. A'r tar calofn yma yw yr enwau, y targed, sef yr echelin X sy'n mynd ar y gwaelod, ac yna yr hyn mae'r disgyblion neu gyflawni ar hyn o bryd sydd yr echelin Y sy'n mynd lan ac ar y chwith. Felly, i ddechrau, ar ôl i chi fiwynbynnu data, jyst unrhyw ddata er mwyn cael prawf ohoni, cliciwch ar un Creu Graff sydd yn wag, ac yna ywch chi mewn osod o ran siartiau gwasgar, cliciwch gwasgar ac un gwag. Felly, ar ôl i chi glicio, mi fyddwch chi ddim yn gweld dim byd achos nag oes data wedi cysylltu efo. Felly nawr i cysylltu â data, ywch i dewis data ar y top o dan offer chart dyluniad data, dewis data, ac yna cliciwch ar ychwanegu. Does dim angen poeni am enw'r gyfres eto, felly cliciwch ar werthoedd X, ac yna dywyswch rhain. Ewch lawr i werthoedd Y, cliciwch wared a phob dim yna, ac yna dywyswch data yno. Cliciwch ar iawn, ac iawn eto, a nawr mi welwch fod yno pwyntiau sydd wedi gwasgaru. So, er enghraifft, er mwyn cael prawf ohoni os ydyn ni'n mynd ar draws ar y gwaelod sef y targed, mae gan rhywun targed o lefel 4, ac os ydyn ni'n mynd lan i'r hyn maen nhw yn cyflawni, mae hwnna yn 4, felly mae hwnna'n gyfateb i BS. Ond dyn ni yn gallu mynd i cynllun ac yna labeli'r data ac yna dwyswch un o rhain, ond yr hyn y mae hwn yn ei wneud yw jyst ychwanegu'r gwerthoedd, a dyn ni ddim moyn hynny, dyn ni moyn cael gweld yr enwau sydd wedi cysylltu ar lefel anio. Felly, ewch nôl i labelu data a cliciwch ar dim. Nawr, er mwyn cysylltu'r enwau ar data, mae rhaid i ni greu macro. A'r unig beth mae rhaid i ni wneud yw mynd i wefan, a byddai yn cysylltu'r wefan ar blog, ac yn y wefan yma mi welwch chi y macro yma. Felly, ar ôl i chi gopio y macro, dyn ni'n clicio ar y tab datblygwr ar y top. Os nag yw'r tab yno, yna cliciwch ar addasu, ac yna o ran dywys gorchmynion, mae'r tab datblygwr yno. Felly ni'n beth sy'n angen i chi wneud yw ychwanegu'r tab yna. Felly dyn ni'n clicio ar tab datblygwr, cliciwch chi mewn i Visual Basic, ac fel arfer mae'r sgrin yma yn wyn. Os nag yw yn, ewch ar chwith a cliciwch ar Sheet 1, ac yna pastiwch. Yna, does dim angen wneud unrhyw beth arall, ond gau, ac yna cliciwch eto ar datblygwr, cliciwch ar macros, ac yna mi welwch chi Sheet 1 dot attach labels to points, cliciwch ar rhedeg, a nawr mi welwch chi fod yr enwau wedi cysylltu ar pwyntiau. Nawr, mwyn symud y graff i dalen newydd, dyn ni'n cliciwch ar symud chart, dalen newydd, ac yna cliciwch ar iawn. Nawr, mwyn wneud iddo fe'n rhwyddach i ddarllen, cliciwch ar cynllun. O dan eich blaenau, cliciwch ar linellau grid, prif linellau grid vertical, a cliciwch yna ar prif linellau grid. A wedyn mae hwnna jyst yn rhwyddach i ni weld. So,
Yna, ydych chi moyn mynd i siapau a just dewch un llinell, ac yna tynnu llinell, felly bod llinell ei hun yn mynd drwy. Felly mae'n mynd trwy y rhain, so dyn ni'n gallu gweld yn union pwy sy'n ble. Felly mae BS ar darged o lefel 4, ond yn cyflawni lefel 4. Mae JE a targed o lefel 6, ond yn dangyflawni, gan ei fod yn lefel 5. Mae GW wedi targedu lefel 5, mae fe'n uwch y llinell, felly mae fe'n uwch gyflawni yr un peth ag FM. Nawr, ydych chi am ychwanegu teitelau, felly cliciwch ar y grid, ac yna teitl ar echlyn, teitl y brif echlyn, teitl o dan, a dyma cliciwch, a dyna ydy targed. Un peth eto. Dyna ydy cyflawni neu lefel gyfredol. Felly bydd angen i chi ailosod y llinell yma, jyst achos bod e wedi newid o ran teitelau, neu ydych chi'n gallu rhoi teitelau gyntaf ac yna y llinell. A dyna chi. Nawr, mi fiaswn ni yn awgrymu eich bod chi, os ydych chi yn arweinydd pwnc yn defnyddio rhywbeth fel hyn, gyda dosbarthiadau unigol efallai, ac gyda a blwyddyn gyfan hefyd, achos yna ydych chi yn gallu gweld trendiau o efallai dosbarthiadau sy'n tangyflawni, cymharu bechgyn a merched ac yn y blaen ac yn y blaen. Os oes cwestiynau, please gadewch neges a byddai'n ceisio eich helpu i gorau glas. Ok, diolch yn fawr. Hwyl.